Hujannya sangat deras ya guys ya. Jadi tadi pagi kolamnya overflow. Tapi sekarang kita sudah atasi. Jadi kita buat pipa pembatas dari kedalaman kolam ini. Ikannya masih sehat-sehat ya guys ya. Ini airnya masih bersih. Sini kita buat ikan mas. Dan di sana banyak ikan lele yang sudah besar-besar ya, 2 kilo. Jadi kalau di sini itu adalah ikan lele. Nah, di sini indukannya, dan di sini anakannya yang kemarin kita sudah pijah. Nah, di sana juga. Lalu di ujung sana adalah ikan juga nila. Begitu guys.